Alô, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing tơlơi mơdung hăng tơlơi yet lĕ biă, kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ, hmâo lu mơnuih tơña rĭ kơ bruă, mơi dŏ anih čư̆ Thái Lan, anai kơ tơlơi yet lĕ, ƀing tơlơi kơnăp tap kơ ană ƀuôn sang Dega ta, laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi lŏn ala arăng mă, laih dơ̆ng lu mơnuih kơ tơlơi đuaĭ hyu huĭ yua kơ tơlơi Yuan kiăng mơñi. Yua anŭn hmâo mơ̆ tơlơi pơhiăp ayŏng adơi ta mơ̆ng Mi dih, laih dơ̆ng wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam kơ kĕ mơ̆. Tơña lĕ ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái anai hmâo pơrơjư̆ lĕ pơrơjah hăng ƀing dŏ pơ Mi. Laih dơ̆ng, ƀing ngă ayăt tơdruă dơ̆ng. Anŭn tơña rĭ kơ hiư̆m pă lĕ gih dŏ pơ Thái anai lui hmâo bruă hăng Yuan lĕ pơrơjah dơ̆ng Dega ta dơ̆ng. Hơget tŭ yua ƀing ih pơrơjah hăng ñu. Anŭn tơlơi anai ayŏng adơi met wa. Kâo khăp pap abih bang tơ ih anŭn tơ kâo pô, anŭn ai ñu kơ ƀuh mơ̆. Ƀu hmâo lu biă kâo pơrơjah mơ̆. Yua hơget tŭ pơjư̆. Ta khŏm lĕ. Anŭn yơh tơlơi anai kâo phrâo hmâo mă sang video hrơi tơm brơi tơm dih, ƀuh mơ̆. Kơ tơlơi Rơmah Thuyên, hăng Rơmah Khĕ. Anih, Rơmah kâo lĕ, Rơmah Khĕ anai ñu. Kơ tơlơi, ruă ruê kơ bruă anai lĕ, ñu dŏ čar Mi dih, kơ tơlơi krŭ. Pơñik ñak pơhil, laih dơ̆ng ƀơ̆ng ngăn ană ƀuôn sang, pơblang pơdih pơblang pơnai, anŭn tơ kâo hmư̆ ñu lĕ. Samơ̆ anŭn hmâo mơ̆ kâo hmư̆ ñu pơhiăp ñu pô dih ƀu djơ̆, pô dih ƀu djơ̆, anŭn ñu djơ̆. Tăp năng bơni hmâo rơmô, bơni hmâo rơdêh, bơni hmâo sang lu yơh. Laih bơni kơ ñu rơgơi. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ta hmư̆ tơ anŭn lĕ tơpul ta anai ngă hma tơ kơ mơi ră anai glăk rơbiăt tơ kơ jơlan ñu ngă hma mơ̆ ta. Tơdah ih rơbiăt mơ̆ng glai. Tơdah kơyâo ñu pơgăn ƀơi lan. Pơtâo pơgăn ƀơi lan hiư̆m pă. Ih lơ̆ hĭ ƀơi lah hiư̆m pă. Ih đĭ pơtâo anŭn. Ƀôdah ih wơr hĭ ñu. Ƀu hmâo. Ih djă rơbŏk kơ̆t tơlơi phiăn ană ƀuôn sang Dega ta hyu pơtlê, hyu tlê tlô. Ta djă rơbŏk ƀơi tơngan. Rơbŏk kơ̆t ta yua. Rơbŏk lĕ yua. Dah drơi thâo, ƀôdah rơ̆k thâo, kyâo thâo, than kyâo thâo ƀơi anăp, ih preh ih ñu kah, ih thâo rơbiăt anŭn. Bruă kơ Dega anai mơsĕ mơ̆, tơlơi mơi mơdung hăng tơlơi yet lĕ anai. Pô hlơi găn mơi mơi blah yơh. Ƀu thâo Yuan, ƀu thâo Đê, ƀu thâo Jrai, mơi blah yơh. Blah tơlơi pơhiăp yơh. Kiăng ñu ƀuh. Anŭn ƀu ƀă. Yua kơ lĕ, mơi dŏ ƀơi anai mơ̆, hmâo kơtŭn sa mơta kơt ôh. Djai lĕ djai lĕ mơ̆, luč luč lĕ mơ̆ mơi. Kơnơ̆ng pô hlơi thâo ngă bruă, pô hlơi thâo mă djru kơ ană ƀuôn sang pô mơ̆ mơi kơmpŭ kơ ñu, mơi bơni. Laih dơ̆ng iâu lĕ Ơi Adai brơi Ơi Adai tuh tơlơi mơyun kơ. Abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Samơ̆ pô hlơi pơkơdơ̆ng. Bruă kơ mơi yet lĕ anai. Mơi yơh mă đĭ rup ñu mơi phai đĭ yơh. Mơi phai mơi yơh mơi čô mơi anai djă tar ƀar mơnuih brơi thâo krăn ƀô̆ dŭng ta kơ ñu anŭn. Tơdah ñu ngă kơnuk Yuan. Brơi ñu ƀuh nanao. Ñu pơmĭn hiư̆m pă ñu bơni ană biă kơ anai yơh rơgơi, čô čĕ kơ anai rơgơi, hiư̆m pă rơgơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ mă bruă ƀuôn sang ôh. Rơgơi lĕ mă bruă čem tian kơ gơ̆ pô. Tơdah ñu rơgơi. Tơdah ôh lŏn rơngai glai mơak khă dah ñu dŏ pơ Mi, dŏ pơ Prăng, ană biă ñu rơgơi tơ mơ̆. Amĭ ama ñu kăn hmâo bruă kơđi čar, ta kăn thâo yua ñu lĕ mơ̆. Yua kơ lĕ, amĭ ama ñu thâo mưč, thâo ñi, ta kăn yua ñu. Ta yua ană ƀuôn sang tơ dih. Dŏ kơ lĕ kơnăp tih ta yua. Anăm pơmĭn lĕ ană biă dŏ pơ Mi dih rơgơi, tŏk tian tăm hiư̆m pă. Ană čô rơgơi pơmă, mĭn lĕ rơngai lŏn čar ta glĕ ană ñu lĕ djă bruă mơ̆. Amĭ ama kơ djă wă. Tơdah amĭ ama thâo gum gôp kơ mơ̆. Ta brơi ñu djru. Ta brơi ñu. Anai amĭ ama hiư̆m pă, mưč mač ñik ñak hil kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ jih. Anih tơlơi kơnăp anai. Tăp năng lĕ, glĕ kơ ayŏng adơi plơi pla ta hiư̆m pă ñu lĕ. Tơdah gih hmâo ngă, hlơi nao mă kơ gih. Tơdah glĕ sang krư̆ dŏ pơ sang hlơi nao ngă kơ gih. Pơ tơdah ñu lĕ kơ arăng tơ anŭn mơi dŏ pơ Thái anai yua kơ pơ ñu kơ ñu nao pơ Mi nao yua kơ. Ñu dŏ Việt Nam kơ ñu kiăng nao pơ Mi dih, anai yơh. Anŭn yơh ană tring ƀuôn sang ah, abih bang bruă hơdră. Brơi ta pơñen hlâo. Mơi ră anai ƀuh laih, Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ. Không có gì để mất. Nó mơ̆ sa mơta kơ tơlơi rơngiă, mơ̆ rơngiă abih laih. Hlơi Yuan ƀu djơ̆ mơi ngă pơdah mơ̆. Jrai ƀu djơ̆ mơi pơdah mơ̆. Anăm mĭn ôh Jrai ta dăng Jrai. Jrai dăng Jrai ñu pơgăn bruă kơ ta ngă ayăt ta. Tơpul kơ mơi ră anai tŭ djă rơbŏk mĭn ƀă, rơbiăt tơngah lian. Drơi hă, than kyâo hă, drơi wĕč hă, ñu găn ƀơi lian mơi preh hă, mơi kiăng thâo rơbiăt. Bruă anai mơsĕ mơ̆n. Tăp anai mơsĕ. Yua anŭn tơlơi mơthưr kơ tơlơi yăt lĕ abih bang bruă ană ƀôn sang Dega ta lĕ tơlơi dŏ črŏk jơlan hăng tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lu mơnuih thâo tah tơkai găn bruă kơ tơlơi ƀôn sang Dega ta pô. Yua hơget ñu tah tơkai găn bruă lĕ khă dah ñu nao pơ adih nao pơ anai ta mơ̆n. Khă dah ñu lĕ ñu dŏ sang krư̆ ta mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang ah. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă. Ăt ñu ngă hlŭn arăng ta mơ̆n. Yua dah mơ̆ng ñu tơmŏ ană kơnang ôh jing, ñu đuaĭ yua kơ arăng, ƀu djơ̆ đuaĭ yua kơ ñu ôh. Đuaĭ mơsĕ tơlơi nao wah anŭn. Arăng nao wah lĕ kiăng hmâo akan, kơ ñu nao wah hiư̆m pă, kiăng nao suh arăng đôč, kiăng hmâo gŏp đôč. Bruă anai hmâo phara yua anŭn ñu hmâo tơlơi găn. Pô ayŏng adơi plơi pla ta tơña, yua hơget kơ pơdơ̆ng pơčah arăng jing plơi pla, yua hơget kơ pơčah ayŏng Yuan. Yuan ih thâo, Yuan ƀu pơčah arăng jing Dega ta ôh. Yuan ñu mơ̆n, yua dăng Jrai, dăng Dega ta anŭn yơh. Pơngă dăng ta pô mơ̆n ƀă. Yua tơlơi anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klôm abih bang ană tring ƀôn sang Dega ta brơi ta thâo. Hăng tơlơi bruă mă. Bruă mă lĕ ta anăm huĭ lĕ anăm kơdŭn. Hăng tơlơi arăng plư ôh. Ta khŏm nao pơ anăp. Ƀing ih thâo lĕ ƀing lŏn ala, ñu hmâo tơlơi tin tui ôh. Ƀing kơnăm mơmŏt. Đah pơngač tơlơi yua abih bang. Yua anŭn kơ mơi dŏ ƀơi tơngah jơlan anai mơi ƀuh lŏm ta. Hăng tơlơi hơdră, laih dơ̆ng hăng tơlơi tŭm klôm abih bang phung djuai mơnuih. Laih dơ̆ng mă bruă kiăng hăng tơlơi geh gal phung djuai ană tring ƀôn sang Dega ta pô. Laih dơ̆ng brơi ta ih ƀuh kơ bruă hơget ta kiăng. Tơdah ih sa čô mơnuih ngă bruă ƀôn sang, ih ƀu hmâo kơdŭn sa kơ kơ ôh. Pô hlơi lĕ khă dah ñu, ta ră anai ƀing djă bruă ƀôn sang lĕ. Ñu răng, ñu luă gŭ kơ ƀing mơnuih thâo khăp. Ñu thâo kơmpŭ ƀing mơnuih thâo djru bruă ƀôn sang. Anŭn ñu kơmpŭ. Pơ ƀing mơnuih pai rơwă, ƀing mưč mač, ƀing ngă asâo Yuan ñu kơmpŭ kơ ñu, hmâo kơmpŭ kơ ñu. Ơi Adai mơsĕ mơ̆n. Anŭn yơh ƀôn sang ah. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm ră anai ră hơdră, mă bruă anai lĕ, brơi ih thâo kiăng. Ƀuh klă. Hơget ta kiăng. Ta mă bruă kơ ƀôn sang, kiăng pơblah kơ ƀôn sang. Laih dơ̆ng gih kal hăng bruă kơ đon lŏn čar, tơlơi tŭm klôm. Ta ƀu kiăng ngă hlŭn ră nanao. Hmâo đa số mơnuih ta dŏ hăng Yuan, kiăng ngă hlŭn Yuan ôh. Rơnŭk đưm ƀu hmâo phara mơ̆n, rơnŭk ƀu ih đưm ih ƀuh. Tơdah ih lăng hră phŭn dŏng ih ƀuh, ayŏng adơi met wa. Ană ƀôn sang ñu anŭn yơh. Ƀơ̆ng ƀañ mơna lu đe ur mơ̆n. Mơnam ƀơ̆ng lĕ mơ̆n, hil lĕ mơ̆n, mơ̆ ih mơ̆n. Laih dơ̆ng dŏ mơdrŏn har, tơnap tap anŭn, hil kơ mơ̆ ih mơ̆n. Rơnŭk ta anai hmâo phara ôh. Samơ̆ brơi abih bang bruă brơi thâo. Ih lĕ ƀing hil, ƀing pơčut, ƀing pơkah phung, ih ƀuh ñu dưi nao pơđăp ih dih. Ñu dưi ƀuh mơ̆ plơi Kanaan. Ñu ƀuh. Ñu ih tơkrah jơlan. Tal kơ kai mơ̆n. Ƀing pơkah gŏp, ƀing pơčut druă anai, ƀing hil druă anai, ƀing ñu ƀu dưi truh ôh. Luč hĭ, ka ƀuh tơlơi rơngai lŏn čar ôh či. Hlâo ñu djai hĭ či. Yua anŭn mơ̆n ta abih bang ayŏng adơi plơi pla, ta anăm hil, anăm gŏt ôh. Thâo, gum gôp, ƀu thâo, rĕp kơ anăm pơčut, anăm pơkah, anăm hil ayŏng adơi, met wa, ană mơ̆n, plơi pla anai ôh. Brơi ta thâo mă bruă anăp anăp. Hmâo ta djru kơ, ƀu hmâo ta krep kơ, ƀu hmâo pô hlơi tŭ ta ih ôh. Anai anŭn ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp yơh, mơnit anai mơ̆ng Jrai New Free. Bơni ta ƀă lăn la.